Haleluya. Okay. Amen. Okey, kitai kumbai kitai macha sebedau kitai besampi. Kitai muka ngagai Kereja Rasul, Kereja Rasul 16 16. Ya, kitai muka ngagai Kereja Rasul 16 16. Okay, um, baca kitai. Nyadi sekali lebuh kami duai mansang ngagai siti palan alai besampi, kami duai betemu enggau siku indu ke ulun ke agi biak umur, ke derasuk antu ti ngasuh iya nemu nujum. Indu nya bulih mayuh amat duit ari pengawa nujum nya ke orang ke bempu iya lebuh iya nitihka Paul enggau bala kami iya manjung, Orang tu nembiak Allah Taala ti Pemadu Tinggi ke madahka jalai pengelepas ngagai kitai. Peratika nya, indah antu mega nemu sapa Jesus ya. Sapa nembiak Jesus ti benama Paul. Berapa hari iya majak ngereja nya tang Paul nyau ringat laban indu nya muta mutal lalu bejaku ngagai roh nya, Dalam nama Jesus, aku muru nuan pansut ari iya. Roh nya lalu tekala nya pansut ari indu nya. Tang, lebuh orang ke bempu indu nya nemu diri nadai agi jalai bulih duit, sida lalu nangkap Paul seduai Silas, lalu ngirit seduai iya ngagai pasal, ngagai orang ke megai perintah lalu lebuh sida udah mai seduai iya ngagai bala hakim, sida lalu bejaku, Seduai tu orang Judah lalu seduai iya ngaga pengachau di nengeri kitai tu. Ngajar adat ti enda tau diterima tauka dititihka kitai orang Rome. Bala orang mayuh lalu ngemasukka Paul seduai Silas lalu sida ngakim ngasuh orang ngeruntun gari ari tubuh seduai iya lalu ngasuh seduai iya disipat. Lebuh sida udah balat amat nyipat seduai iya, sida lalu nutup seduai iya dalam rumah jil, lalu ngasuh jejaga rumah jil nya nyaga seduai iya enggau naka ulih. Lebuh jejaga rumah jil nya udah nerima atur nya, iya lalu nutup seduai iya dalam bilik jil dalam amat ti nganchin kaki seduai iya kena ngena kanchin kayu. Kira ke urung tengah malam Paul seduai Silas besampi sereta belagu muji Allah Taala lalu orang jil ti bukai mendingka seduai iya. Tanah lalu ngenyit berenyang balat amat. Datai ke pugu rumah jil nya nyau begusak. Semua pintu lalu tebuka lalu tekala nya lalu rantai rantai tebelengka ari semua orang jil. Peratika leka jaku nya, semua orang jil. Lebuh jejaga rumah jil nya dani lalu meda pintu rumah jil nya nyau abis tebuka iya lalu nyintak pedang deka munuh diri laban iya ngumbai orang jil udah rari. Tang Paul ngangauka enggau inggal enggau nyawa ti inggal, Anang ngemediska diri laban semua kami bisi ditu magang. Jejaga rumah jil nya lalu ngasuh orang mai api belanda tama lalu getal-getal nyungkur kediri semak kaki Paul seduai Silas. Udah nya, Iya muai seduk seduai iya pansut. Iya mai seduai iya pansut lalu bejaku, Tuan, nama utai ti enda tau enda dikereja aku ngambika aku diselamat? Ku Paul seduai Silas nyaut, Arapka Tuhan Jesus, lalu nuan deka diselamatka, nuan enggau semua kita sebilik. Malam tu lebuh kitai besampi enggau muji nyembah Tuhan, peda kitai kuasa sampi kitai, kuasa kitai nyembah Tuhan. Lalu nama utai ke dipeda kitai? Utai ke dipeda utai utai dipeda kitai Tuhan bekereja nama-nama rantai. Nama-nama rantai ti agi ngikat bal kitai, ngikat bansa, ngikat menua. Kitai besampi semua rantai nya putus magang. Ya. Semua rantai nya putus magang ulih kuasa Allah Taala. Bayak nya rantai penyakit, bayak nya rantai uh, rantai utai ti nama-nama ngikat kitai. Ya, nama-nama rikat ngikat kitai, kuasa sampi, kuasa besampa, kuasa uh, uh, nyembah Tuhan. Ya, kuasa sampi, kuasa nyembah Tuhan. Iya ngikat, iya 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 mechahka semua ikatan, iya mechahka semua rantai-rantai ti ngikat kitai. Haleluya. Kata kunci dia, iya nya nengah Jesus Kristus. Semua utai udah magang. Allah Taala terkelala kami dalam nama Jesus. Terima kasih ke Tuhan nuan udah ngingatka kami baru dalam kuasa nama nuan, dalam kuasa sampi, dalam kuasa sembah Tuhan. Nama-nama rantai ti ngikat kami, kami mechah ke nya, kami mutus ke nya Tuhan Jesus. Oh, amen. Ukai kami mensia ti ngadu ke nya tang kuasa nuan Tuhan. Indah leka jaku nuan madah lebuh sida iya besampi, lebuh sida iya bala Paul uh, uh, Besampi nyembah Tuhan indah datai ngagai pemun rumah jil nya begisah. Pemun iya, pugu iya begisah. Baka nya mega Tuhan rantai enda ari iya pugu-pugu ari kelia utai nya digisak magang. Utai nya digisak magang nama utai ti ngikat bayak nya kuasa pemetang, bayak nya kuasa penyakit, bayak nya kuasa utai ke disebah aki ini apai indai kelia jaku pasal pugu pun iya. Semua utai nya digisak magang, lalu utai nya diputuska magang ulih kuasa Nuan, Tuhan. Jesus, Jesus, kami nyerahka gempuru sampi kami malam tu ngagai Nuan, Tuhan. Sampi kami awakka utai tu nyadi, Tuhan. Utai tu nyadi, Tuhan, indah maya tu, indah musim tu, Tuhan Jesus. Yes, semua rantai, rantai. Bayak nya ngikat ruang bilik bini enggau laki kami mechah ke nya dalam nama Tuhan Jesus. Nama-nama utai nya. Bayak nya dalam dul bekereja, nama-nama rantai nya Tuhan. Kami mechah ke nya dalam nama Jesus. Nama-nama utai ti enda ngenatai ke shalom nuan, ngenatai ke kedamaian nuan, kami mutus ke nya, kami mechah ke nya dalam nama Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Rantai ti ngikat, semua rantai nya diputus ke magang. Dalam kuasa sembah. Oh dalam kuasa sampi. Oh dalam nama Jesus. Amen Lord, amen. Thank you Lord. Oh hallelujah. Amen Lord, amen. Jesus, kami ngeninggi ke nama Nuan. Oh, kami ngemesai ke nama Nuan. Nuan meh Raja, oh iya ti disanjung tinggi Tuhan Jesus. Oh, Nuan meh Raja iya ti dikemesai ke ari semua raja. Oh, haleluya. Oh, iya ti diketinggi ke ari atas semua Tuhan Jesus. Tuhan terima kasih. Lebuh kami muji nyembah Nuan Tuhan, Roh Kudus Nuan terus bekereja. Roh Kudus Nuan terus bekereja. Indah terus bekereja diatu dalam nama Jesus. Lalu semua rantai-rantai nya diputus ke magang dalam nama Tuhan Jesus. Semua rantai pengikat Tuhan, semua rantai pengikat kami putus ke magang. Oh nya jaku Nuan Tuhan lebuh kami ngeninggi ke nama Nuan, muji nama Nuan, ngemesai ke nama Nuan Tuhan. Nadai kuasa ulih tan, nadai kuasa ulih tan laban setiap kuasa tunduk ngagai nama Nuan. Setiap kuasa tunduk ngagai kuasa Nuan Tuhan Jesus. Oh kuasa Roh Kudus Nuan terus bekereja. Indah lemai tu terus kuasa Roh Kudus Nuan terus bekereja Tuhan. Nego tiap iko bala raban. Ukai semina ba bilik tu aja indah enggau bala ti meda ninga diatu mega Tuhan. Oh yes laban laban kuasa Nuan nadai sempadan Tuhan Jesus. Ngagai tiap iko orang ti enggau ngagai tiap iko orang ti begulai Enggau kami besampi malam tu sida iya ngasaika semua rantai ti ngikatka nya. Kuasa Roh Kudus bekereja diatu lalu mutuska rantai nya. Tuhan terima kasih. Terima kasih Tuhan Jesus. Kuasa Nuan nyadi ba maya tu Tuhan. Kuasa Nuan nyadi Tuhan. Oh dalam nama Jesus. Tuhan. Tuhan kami mengucap syukur Tuhan kerana kebaikan-Mu Tuhan. Kami mengucap syukur Tuhan laban pemanah nuan Tuhan. Nadai ulih dibalas Tuhan, nadai ulih ditelah kami enggau mulut Allah Taala. Kami mengucap syukur Tuhan kerana kebaikan-Mu Tuhan yang menghidupkan kami Tuhan. Kerana kebaikan-Mu Tuhan. Oh kerana kasih-Mu Tuhan Yesus kami hidup hari ini Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan Yesus kami hidup Tuhan kami hidup with purpose Lord. Dengan tujuan hidup Tuhan untuk memuliakan namamu Tuhan. Kami hidup Allah Ta'ala deka ngemuliakan nama Nuan Tuhan Jesus. Kami hidup Tuhan Jesus. Oh tegal pemanah Nuan Allah Ta'ala. It's all about you Jesus. It's all about you Jesus. Ukai tegal Tuhan kesaksian kami Allah Ta'ala. Ukai tegal utai ke digaga kami Allah Ta'ala. Ukai utai tegal setiap pelayanan kami Tuhan. Tapi tegal Allah Ta'ala pemanah nuan Tuhan Jesus. Ti diayan ke ba kami Tuhan. Diayan ke ba gereja kami. Dia diayan ke Tuhan. Ba dini nur kami mindah Allah Ta'ala. Mulia nuan deka dayan ke Tuhan. Nama nuan deka dekelala Jesus. Thank you Jesus. Oh Tuhan. Nuan ngingat ke kami Tuhan cerita pasal Paul enggau Silas Tuhan ku besampi Allah Taala awak ke roh Paul enggau Silas bisi dalam gereja tu Allah Taala oh roh Tuhan ti mahu melayani Tuhan roh pastor Tuhan roh penggembala Tuhan bisi ba dalam gereja tu Allah Taala oh Tuhan awak ke roh nya Tuhan bisi datai ba gereja tu Allah Taala diangkat ke nuan Tuhan dari generasi ke generasi Allah Taala oh bala ketuai agi Allah Taala deka menjadi mentor dan mentee Tuhan ngagai ke the new generasi Tuhan Jesus Ke roh Silas roh Paul Tuhan bisi dalam gereja tu Tuhan Jesus. Ke benih-benih aku udah ditanam ba gereja tu Tuhan deka nampak deka ayan Allah Taala ngayan kemuliaan nuan Tuhan Jesus. Oh Tuhan Jesus angkat ke generasi kami Tuhan. Angkat ke generasi kami Allah Taala bayak ke udah Oh ke udah matang agi Allah Taala sida tu nyadi Paul kami Tuhan. Sida tu nyadi Paul kami Tuhan ti mentren kami Tuhan ti ngajar ti nyadi ke Tuhan pengajar kami Tuhan Jesus. Oh kami nitih Allah Taala Awak ke kami Tuhan Jesus. Oh Tuhan besemangat baka Paul Allah Taala. Pelayanan ti enda kala putus Tuhan. Pelayanan ti enda kala setengah jalai Tuhan Jesus. Pengerindu ti luar biasa Tuhan Jesus. Oh pia mega Allah Taala angkat ke roh Silas ba tempat tu Allah Taala. Awak ke bisi new generation Allah Taala. Oh ti ngembuan ati Tuhan. Ngembuan ati ti deka ngemulia ke nuan Allah Taala. Ngembuan ati Tuhan ti nyadi gembala nuan Tuhan. Nyadi pelayan nuan Allah Taala. Oh Tuhan. Ti lain ari nembiak dunia Allah Taala yang berbeza Tuhan, yang berbeza Tuhan, standard sida Tuhan, standard serga Tuhan. Dia ada ambassadors Tuhan, ti datai ari serga Allah Taala. Awak ke roh Paul, roh Silas Tuhan bisi ba gereja kami tu Tuhan Jesus. Kami besampi pia mega Tuhan ngagai semua penginjil-penginjil di luar mega Tuhan. Gereja-gereja di luar mega Allah Taala awak ke roh Paul, roh Silas bisi ba sida ya Tuhan awak ke Tuhan. Oh sida ya Tuhan ngemai nama nuan Allah Taala bisi pengerindu Tuhan deka ngayan ke pemanah nuan ngayan ke Injil nuan Tuhan ti bisi pengerindu Allah Taala ka nyelamat ke orang Allah Taala ari neraka Tuhan. Oh Tuhan awak ke roh tu Tuhan idup Tuhan nyumbuk ba dini-dini ba serata dunia tu Tuhan kami besampi Allah Taala sida penginjil-penginjil kami Allah Taala Tuhan nuan bai oh Tuhan baka nuan te meri roh kuasa ba ba Paul Tuhan pia mega penginjil-penginjil kami Tuhan deka diberi nuan karunia-karunia roh nya Tuhan Sida melayani Tuhan bebekal ke roh ke datai ari nuan, bebekal ke karunia ti datai ari nuan Allah Taala. Sida iya ulih ngereja pengawa ajih Allah Taala. Sida iya ulih mentafsir Tuhan bahasa-bahasa roh Allah Taala. Oh sida ulih ngerai ke orang sakit Allah Taala. Pemeri-pemeri karunia tu Tuhan deka datai ngagai penginjil-penginjil kami, ngagai pelayanan-pelayanan pelayan gerija kami Allah Taala. Beri nya ngagai sida ya Tuhan, beri nya ngagai sida ya curahkan Tuhan ngagai pastor-pastors kami Tuhan, ngagai penginjil-penginjil, pengajar-pengajar kami Allah Taala. Ya ti nangi, ti ngasi, ti nerima nuan Tuhan Yesus sebagai juru selamat nuan Tuhan Jesus. Beri karunia-karunianya Tuhan, satu Tuhan, satu Tuhan Jesus. Penginjil-penginjil kami, oh sida ya bejalai Allah Taala. Ngena kekuatan ti datai ari nuan, ngena roh ti datai ari nuan Tuhan Jesus. Oh lebuh sida bejalai Allah Taala, semua kuasa-kuasa Tuhan udah dialah ke sida ya Tuhan Jesus. Mulia nuan deka tampak deka ayan ukai nama sida ke beberita Tuhan. Tang mulia nuan Tuhan deka diangkat deka tampak Allah Taala. Nyentuk ke mayuh agi orang deka ngelala nuan, mayuh agi orang Tuhan. Ngalih ke pengarap sida ngagai nuan Tuhan Jesus. Ngalih ke pengarap sida ngagai Tuhan Jesus ti nyadi juruselamat sida Allah Taala. Kami besampi Allah Taala orang ke dinga Bible ti dinga jaku nuan Allah Taala sida ya Tuhan deka ngalih ke pengarap sida ari pengarap lama ngagai pengarap ti arap ke Tuhan Jesus nyadi juruselamat Tuhan. Anjung kami anjung setiap anak-anak nuan Tuhan ti udah ngaku ti udah pechaya Tuhan. Oh Tuhan sida tu pen Tuhan ti mai karunia-karunia nuan Tuhan sida bebekal ke karunia ti datai ari nuan Allah Taala laban kerinduan sida iya sehati enggau nuan Tuhan sehati enggau nuan Allah Taala deka oh nyampai ke keselamatan Tuhan berita keselamatan Allah Taala oh sida sehati enggau nuan Tuhan Jesus mereka sehati sehati enggau nuan Tuhan Jesus haleluya Jesus sida layak nerima karunia-karunia roh nuan Tuhan sida layak bulih talenta-talenta Ti luar biasa ti datai ari nuan ti berapi-api Tuhan baka Paulus enggau Silas Allah Taala. Oh Tuhan Jesus sida tu Tuhan Jesus. Oh tidak terkecuali Tuhan lebih kami ke arap Allah Taala. Oh Tuhan awak korang ke arap Allah Taala. Oh Tuhan Jesus angkat Tuhan sida ya ingat Tuhan. Oh bahwa dosa-dosa tu udah diampun ke Tuhan, udah diketas tu, udah tembu pengawa nuan Tuhan Jesus. Anang asa sida ada tipu oleh kuasa sitan lagi Allah Taala. Sida ya udah menang, udah satu kepastian Tuhan Jesus. Oh haleluya Jesus. Kami besampi Tuhan setiap keluarga ti setiap siku orang dalam ruang bilik aku dah ngelala nuan Allah Taala. Ruang bilik sida Allah Taala seluruh deka ngelala nuan sekeluarga deka ngelala nuan sekeluarga deka diselamat ke nuan Allah Taala. Laban Tuhan Bisi orang udah sehati enggau nuan ba dia Allah Taala. Bisi orang Tuhan ti udah bisi kuasa ti diberi nuan Allah Taala ti nyelamatka seluruh keluarga sida ya Tuhan. Oh Tuhan Jesus api tu deka besemarak Tuhan, deka besemarak Tuhan Jesus ngalahka semua kuasa dunia Tuhan laban sigi amat udah alah kuasa dunia Allah Taala. Kami arap dan kami percaya Tuhan kerana kau Tuhan ti bempu mula ti mulia ti bempu kuasa Tuhan. Oh bekal ke semua penginjil, bekal ke semua pastor-pastor kami Tuhan. Pengajar kami Tuhan, enggau orang ke arap ke nuan Allah Taala. Enggau karunia ti datai ari nuan Allah Taala. Mayuh kereja ajih ulih digaga sida ya Tuhan. Laban sida ya bulih kereja ajih ti datai ari nuan Allah Taala. Kereja ajih sida Tuhan ngalah ke kereja sitan Tuhan. Kereja ajih sida ya Tuhan oh menyembuhkan Tuhan. Ngangkat ke semangat orang Allah Taala. Oh ngangkat ke semangat orang Allah Taala. Yes Jesus they deserve it Lord they deserve it. Sebab mereka sehati dengan kau Tuhan. Mereka sehati dengan kau Tuhan. Oh Tuhan Jesus, haleluya Tuhan. Terima kasih Jesus, terima kasih Jesus. Thank you Jesus. In Jesus name we pray. Amen Jesus. Kami umatmu rendahkan diri sujud dan berdoa mencari wajahmu berbalik dari jalan kami yang jahat. Oleh anugerahmu ampuni Rendahkan Sujud dan berdoa Mencari Jauh Balik Jalan kami yang jahat Oleh anugerah. Tuhan madah deka ngaku penyalah kami. Nuan deka ngerai ke tanah kami, deka nyuman ke menua kami. Nuan deka memulihkan negeri kami. Tuhan malam tu kami ngaku kami orang berdosa, kami ngaku ampun ke dosa penyalah kini apai indai kami. Oh ketuai kami, pemimpin kami. Oh ampun ke sida tu dan oh ngelih kati Tuhan Tuhan. Oh ampun ke semua penyalah ti ditemu tauka enda ditemu kami mega. Oh Tuhan, terima kasih. Kami besampi malam tu Tuhan. Oh nuan ngerai ke menua kami. Nuan ngerai ke tanah kami. Nuan ngerai ke semua mensia ti diau ba menua ti diserah ke nuan ngagai kami tu. Tuhan kami besampi nadai siko dikelaung nerima pemulihan ti datai ari nuan. Nuan ngaga utai ti besai, Nuan ngaga utai ti luar biasa. Nuan Allah Taala ti ngaga kereja ajih. Nuan Tuhan deka nyumai nyuman ke tanah tu, nyuman ke menua tu, nyuman ke politik menua kami, nyuman ke ekonomi menua kami, nyuman ke pengerai ngerai ke tubuh kami, ngerai ke pengidup kami, ngerai ke runding kami. Oh ngerai ke pengelandik kami Tuhan, semua nya dipulihka Nuan magang. Nya alai malam tu kami datai ngagai Nuan. Oh datai minta Tuhan campur tangan dalam semua utai nya tadi Tuhan. Oh gerai ke tanah tu Tuhan. Tanah ti asi, tanah ti rangkai Nuan deka ngasuh tanah nya baka nurun mun Nuan menyirami Tuhan semua utai nya deka idup magang. Semua nya utai deka tumbuh magang. Semua utai nya deka mansang magang. Semua utai nya deka bisi seput magang laban Allah Taala nya ngesuhka seput pengerai, ngesuhka seput pengidup, ngesuhka seput pengelantang, oh ngesuhka seput penemu. Oh Roh Allah Taala dikesuhka nuan. Oh nui enggau pengenap iku mensia ti datai. Oh mensia ti ngangauka nuan, mensia ti oh Tuhan, oh minta saup nuan. Oh Tuhan terima kasih. Nya ku Nuan madah Tuhan, Nuan rindu meda kami bebagai belempai ba Nuan. Nuan rindu meda kami arap ke Nuan. Nuan rindu meda kami nyembah Nuan. Nuan rindu meda kami datai bebala mayuh betuai ke Nuan siku aja. Nya alai Tuhan di tengah-tengah kami Nuan deka ngaga ke nya aja. Nuan deka ngaga utai ti luar biasa. Nuan deka nyuman ke suban ke Tuhan tanah kami. Suban ke menua kami Sarawak, suban ke menua kami Malaysia. Oh gaga utai ti enda ulih digaga kami Tuhan. Kami ngaku kami enda mampu melakukannya. Kami ngampu kami enda mampu ngereja semua utai nya. Tang semina ari campur tangan Tuhan, ari pekerjaan Roh Kudus Tuhan ti dicurahkan ngagai tanah kami tu, ngagai mensia, ngagai kami ti arap ti diguna Nuan. Haleluya. Oh rabaka selaluya. Bekerja meh Roh Kudus Tuhan ngerai ke mensia. Oh ngerai ke semangat sidaya. Ngerai ke pengering memulihkan kekuatan tubuh sidaya. Memulihkan kekuatan tubuh jiwa roh kami Tuhan. Revive your spirit Tuhan. Angkat ke penghidup roh sidaya Tuhan. Ya telemi nuan ke ngerai ke sida, nguat ke sida, ngeriang ke sida sekali lagi. Nuan Allah Taala enda kala laun. Oh madah ke kami. Kami nuan ngasuh kami datai ngagai nuan. Ngasuh kami jampat datai ngagai nuan. Laban tu meh masa anugerah Tuhan. Kami datai, kami datai, kami datai ngagai nuan. Oh yes Lord. Kami ngari ke bala raban kami. Oh Tuhan, awak ke sida datai bala mayuh ngagai rumah nuan. Laban nuan deka ngerai ke sida iya. Nuan deka nyuman ke semua pengidup sida iya. Terima kasih Jesus. Hallelujah. Amen Jesus. Amen. Amen. Hallelujah. Bangsa kami kepadamu Bapa pulihkan ampunilah bangsa kami dan pulihkan kembali negeri kami. Tuhan pulihkan, Tuhan pulihkan, Bapa pulihkan, kembalikan bangsa kami kepadamu Bapa pulihkan ampunilah bangsa kami dan pulihkan kembali negeri kami. Oh, Ya Jesus, ya jadi ke sampi kami Tuhan Jesus. Awak ke bangsa kami dipulihkan oleh Nuan Tuhan Jesus. Oh, awak ke bangsa kami dibersihkan oleh Nuan Tuhan. Nama-nama utai ngikat bangsa kami kami. Oh, nama-nama rantai ti ngikat bangsa kami kami mutus ke rantainya Tuhan. Lalu semua rantai, semua macam-macam rantai, rantai banyaknya pengawak, pengarap lama, banyaknya namanya attitude sida ya perangai perangai penghidup kami. Oh, semua rantai-rantainya Tuhan Jesus. Oh, banyaknya banyak ngirup, menginsap, nama-nama macam-macam. Oh, kami mutus ke semua rantainya dalam nama Tuhan Jesus. Lalu kami bersampi begat Tuhan. Lebuh maya gempuruk besar platform kena platform gempuruk besar itu Tuhan Jesus. Lebuh semua bala datai ngenatai ke derempu beterudus ngenatai derempu ngagai nuan Tuhan. Bak mayanya nuan bekerja cukup luar biasa Tuhan Jesus. Oh Tuhan bubuh kekuasa Roh Kudus Tuhan bekerja luar biasa Tuhan. Tok maya tok musim ya kerja jik nuan jadi. Oh orang berdua-dua datai ngagai nuan. Lalu semua rantai-rantai diputus ke magang. Semua rantai-rantai diputus ke magang. Tuhan terima kasih laban kami nemu. Nuan Tuhan ti luar biasa. Tok maya musim ya. Tok maya ya Tuhan Jesus. Semua nubuat-nubuat ia tu dah di nubuatkan bak ngagai bangsa, ngagai menua tu Tuhan Jesus. Tok mah musim ya mayanya diketau Tuhan. Maya nubuatnya nyadi Tuhan Jesus. Oh nubuat pasal revival. Bari menua bukai Jacob pasal revival dekat nyadi bak menua tu. Tok mah maya ya Tuhan Jesus. Dalam nama Tuhan Jesus. Tok mah maya ya Tuhan. Oh perintah serga ngetau semengat ti bedau nemu nuan. Pentak perintah serga ngerawap orang ti bedau nemu nuan. Ngasuh datai ngagai perintah nuan. Jesus nadai rantai ngikat sidak yagi. Nadai rantai ti, ti ngikat sidak ya Tuhan. Semua rantainya diputus ke bagang. Dalam nama Tuhan Jesus. Haleluya. Haleluya. Indah baka rantai ti ngikat sidak Paul ngau Silas Tuhan Jesus bak rumah jil Tuhan. Rumah jil ti ngikat enggak begisak. Indah datai ngagai puan ya. Tuhan kami bersampi. Ba indah maya dia Tuhan maya gempuruk besar nama-nama utai ti. Datai pengarap ti lama datai ngagai puan ya digisak nuan magang Tuhan. Utainya diputus ke nuan magang. Rantai-rantainya diputus ke nuan magang. Lalu dia orang berduyun-duyun datai ngagai nuan. Jesus nyapa pengamat jakun Tuhan. Lebuh kami ngeningi ke nama Tuhan Jesus. Jesus dekat ngerawap orang datai ngagai perintah ya. Tuhan terima kasih. Oh, haleluya. Terima kasih Apai. Kami nyebut berkat datai ba menua kami. Menua ti likun, menua ti ami, menua ti nadai penyarut. Awakka nama Jesus nya nyadika tiang pemenang ba setiap pelusuk menua kami. Laban nya nyadika berekat ngagai setiap iti menua. Bayak nya menua ti jauh ba ulu sungai, bayak nya ba negeri besai, kami bejakuka berekat datai ba menua tu. Pemujur ngagai menua kami. Apai terima kasih. Laban kami pechaya indah O meri kami wahyu ti baru ba menua tu indah ba nengah setiap iti gerija. Semua rantai rantai kuasa pemetang udah dibuka lalu awakka pemenang Allah Taala terus datai ba setiap pengidup kami. Indah setiap pengidup orang ti bedau ngelala nuan Tuhan Jesus. Indah nengah gerija kami tu, ba malam tu Tuhan kami besampi. Indah setiap iku orang ke tama ngagai endur tu Tuhan, nama-nama rantai ti dikena sida iya semua nya tebelengka tama di dalam hadirat Nuan. Pemenang Nuan bisi ba endur tu. Pemenang Nuan bisi ba setiap iku bala nembiak Nuan. Terima kasih Apai. Oh nama Nuan ti bekuasa. Nama Nuan ti besai. Nuan ti layak nerima semua nya. Nuan udah mati ba atas kayu regang. Pemati Nuan nya meri pemenang ngagai kami. Meri pengadang baru ngagai kami. Lalu semina Nuan aja ti layak ditinggika. Semina Nuan aja ti layak dikemesaika. Ulih darah Nuan ti nuchi meresi setiap iku nembiak Nuan. Ulih darah Nuan nebus setiap iku nembiak Nuan. Setiap iti gerija Nuan ditebus ulih darah Nuan. Jesus terima kasih. Kami pechaya indah ngamatka leka jaku Nuan. Ditu bisi Roh Kudus Nuan lalu ditu bisi pelepasan terjadi. Semua kuasa dosa udah dialahka. Semua kuasa sumpah udah dialahka. Oh ya, indah pemati ba baruh kaki Nuan. Jesus, terima kasih ke pemenang nya. Lalu Nuan nyebut ngagai kami, kami lebih ari pemenang di dalam Nuan ti nyadika Tuhan kami. Oh, terima kasih Tuhan. Kami mengelukan nama Tuhan. Kami agungkan nama Tuhan. Ba endur tu kami ngangkatka nama Tuhan pemadu tinggi. Nama Tuhan pemadu besai. Awakka Iya semua kuasa tunduk, semua kuasa oh besugah ngenduk ba baruh kaki Jesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih laban nuan Tuhan kami ti bekuasa. Laban Tuhan nuan Tuhan kami ti besai. Besai ari atas semua utai. Oh besai ngelui ari semua runding kami. Nya alai Tuhan, Nuan aja ti patut. Nuan aja ti layak. Layak atas semua iya. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Apai. Awak ke setiap gerija ba menua kami tu. Indah ka sampi kami malam tu terus angkat Tuhan. Terus mau Tuhan. Awak ke oh awak ke pangka ti baru nya ngagai setiap iti gerija nembiak nuan. Oh ya terus deka angkat. Deka ngemai setiap iku pengidup sida iya ngagai nuan. Lalu nengah setiap pengidup sida iya nya ti deka ngemai jiwa-jiwa bukai datai ngagai nuan ya Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Kami meda ketau ti besai ba menua kami. Oh kami meda jiwa nya deka datai ngagai nuan. Semengat nya deka datai ngagai nuan Tuhan. Oh nya meh utai ti udah dikereja nuan Tuhan. Nuan udah menang. Nuan udah menang atas semua nya. Oh ya, jiwa-jiwa enggi nuan. Kami claim, kami ngambu semua jiwa dini endur kami. Awakka oh orang nya datai ngagai nuan Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Berekatka gerija nuan, berekatka nembiak nuan. Oh dini-dini nembiak nuan. Indah sampi kami beri penemu dalam ngagai setiap iku bala nembiak nuan. Oh beri kuasa ngagai bala nembiak nuan. Oh awakka lebuh sida iya nyebut nama nuan. Oh orang orang ngasaika kelepasan. Oh orang ngasaika pengerindu nuan. Nya ti ngasuh orang deka datai ngagai nuan Tuhan. Oh terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan kami pechaya oh semua rantai udah diputus oleh darah Jesus. Oh oleh darah Jesus. Bayak nya oh kuasa penyakit udah diputuska udah dialahka. Oh ya ngamat ke leka jaku nuan oleh abi telih nuan. Semua pengidup kami digerai. Oleh abi telih nuan. Semua kaul kami dipulihka. Menua kami dipulihka. Terima kasih Tuhan. Terima kasih. Terima kasih ke pemenangnya dalam nama Jesus. Sungguh ajaib namamu, namamu Yesus. Sungguh ajaib namamu, sungguh ajaib namamu. Oh Yesus Kristus Raja. Sungguh ajaib namamu, tiada sepertimu. Sungguh ajaib namamu, namamu Yesus. Bisi kuasa dalam nama Jesus. Bisi kuasa dalam nama Jesus. Bisi kuasa dalam nama Jesus. Mecahka sumpah, mecahka sumpah, mecahka sumpah. Bisi kuasa dalam nama Jesus. Bisi kuasa dalam nama Jesus. Bisi kuasa dalam nama Jesus. Mecahka sumpah, mecahka sumpah, mecahka sumpah. Mecahka sumpah, mecahka sumpah, mecahka sumpah. Kuasa dalam nama Jesus. Bisi kuasa dalam nama Jesus. Bisi kuasa dalam nama Jesus. Mecahka sumpah, mecahka sumpah, mecahka sumpah. Mecahka sumpah, mecahka sumpah, mecahka sumpah. Sungguh ajaib namamu, sungguh ajaib namamu. Oh Yesus Kristus Rajaku. Sungguh ajaib namamu Tiada sepertimu Sungguh ajaib namamu Namamu Yesus Sungguh ajaib namamu Sungguh ajaib namamu Oh Yesus Kristus Rajaku Sungguh ajaib namamu Tiada sepertimu Sungguh ajaib namamu Namamu Yesus. Oh haleluya. Nang amat Tuhan. Haleluya. Semua mulut deka ngaku. Semua patung deka besugang. Lebuh nama Jesus dia disebut. Oh semua kuasa ba dunya enggau ba serega di baruh nama iya magang. Oh semua singa ti manga, ular ti bisa, ti indik, ti lunjak lalu dialahka Tuhan. Lalu kami deka meda gempung ti pemadu iya besai enda kala dipeda kami deka nyadi ba menua kami Sarawak ba Kuching tu Tuhan. Laban nama Jesus nya udah ngalahka semua roh pemechah. Nama Jesus nya ngempung tubuh Kristus ti pemadu iya besai lalu mulia ke nama Tuhan siku aja lalu ngemesai ke Tuhan siku aja lalu ngeningi ke nama Jesus. Nama Tuhan ti bekuasa ngempung mai kami begempung oh lalu kuasa gempung nya besai enda Tuhan lalu bekuasa semua munsuh kami begetar. Semua munsuh kami lari, semua munsuh kami takut laban kami digempung oleh kuasa Tuhan Jesus. Terima kasih Tuhan. Oh, ruang bilik begempung. Gereja begempung. Tubuh Kristus ti besai begempung. Nadai kuasa ulih nyerara sida iya. Makin hari Tuhan nambahka makin mayuh orang nerima Allah Taala. Makin hari Tuhan nambahka makin orang mayuh rindu ke Tuhan Jesus. Nya meh kuasa pengerindu Tuhan ti udah ngempung kami. Terima kasih Apai. Puji, basa, mulia semina ngagai nuan siku aja. Dalam nama Jesus kitai semua udah besampi. Amen. Amen. Yes, dalam nama Jesus kita besampi. Amen. Haleluya. Nya alai besampi itu cukup balak beguna menyadi. Anang miss besampi. Anang kita miss besampi. Kita miss ulih miss utai bukai. Tang anang miss besampi. Nama kebuah laban lebuh maya kita besampi nyebut nama Tuhan Jesus. Nama Tuhan Jesus penuh ngau kuasa. Nama Tuhan Jesus penuh ngau kuasa, penuh ngau ajaib. Perati ke leka jaku ba Kereja Rasul 16 tadi. Kereja Rasul 16 tadi disebut indah lebuh sida iya besampi muji nyembah Tuhan Jesus nama ti ti nyadi rantai ti ngikat dipechahka. Roh Kudus bekereja. Nya alai menyadi dini alai kitai anang miss besampi. Aku meransang CBC datai besampi laban kuasa sampi nya ti mechahka rantai ti ngikat nuan. Nya ti mechahka rantai ti ngikat kita sebilik. Nya ti mechahka nama-nama rantai ti nekul kitai. Kuasa sampi nama Jesus penuh enggau ajaib. Nama Tuhan Jesus penuh enggau bekuasa datai ngagai iya. Anang bedalih lebuh maya kitai besampi. Kitai ulih miss utai bukai tang anang miss besampi laban kitai pechaya kuasa sampi nya nama Tuhan Jesus diketinggika. Nengah nama Tuhan Jesus keajaiban kereja ajih terjadi. Kereja ajih terjadi. So Tuhan merekat kitai semua lalu awakka meransang semua bala kitai anang miss besampi terus besampi dini alai kitai. Tuhan berekat. Bye bye.